ngeri tenan lagu. Sapi ini. Bersama Karya Mekar.
Malah geser-geser saja. Nah. Ngeri tenan lagu. Sapi ini. bersama Karya Mekar.
Mekan yo. Ayo. Kono keluar salon sore wong akran duel ngopo Oke Bapak Ibu, dengan berseiring dengan rampak dari simpang kanan ini, kami segenap rombongan mengingatkan kepada Bapak Ibu untuk jangan melupakan bahwa tanggal 7 bulan 7 diadakan pencoblosan, yaitu pemilihan kakor. Mohon dukungan dan doa restunya, juga coblosan dari Bapak Ibu untuk jangan melupakan Bapak Amir nomor 1 ya Bapak Ibu ya. Nomor 1 Bapak Amir, jangan lupa ya Bapak Ibu ya. Bapak Ibu yang terhormat, bahwasanya terlaksanaan Kuda Kepang pada siang hari ini atau sore hari ini, yaitu sengaja Bapak Amir mengadakan agar Bapak Ibu jangan melupakan bahwasanya tanggal 7 bulan 7 yaitu pemilihan kakon kita. Jangan lupa bahwasanya nomor 1 Bapak Amir Sudarsono yang menyalonkan jadi kakon desa Simakanan. Untuk itu Bapak Ibu jangan lupa untuk doa dan restunya, juga coblosan agar Bapak Amir bisa menjadi kakon desa Simakanan yang terpilih. Terima kasih atas dukungan dan doa restunya.
Pecinta jarkep kok. Lagi kembar 5.